Banyak penumpang ini, Jek. Cia. Cia. Tanta-tanta, om-om, penumpang, anak-anak udah, anak-anak kan bajalan. Cia. Ya. Sedikit, sedikit. Boleh. Stop, stop, stop. Shalom. Selamat pagi, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat, lo. Salam kompak, tu. Apa kabar? Kabar so lumayan. Lumayan. So mulai ada dorang bilang, titik terang. Pemulihan. Iya, titik terang. Bagaimana dang ngana dang tu? Kalamaring tadengar rupa ada saki kurang sehat le. Dorang ja bilang kalau di Facebook tepar. Oh, butul. Dong ja bilang, aduh, kalekos. Iyo. Nintau apa sto ini, asal-asal ja bilang juga nih orang-orang sekarang. Memang kok sekarang banyak tu istilah-istilah yang apa, eh? Yang kadang-kadang tong nya mangarti. Tong nya mangarti. Bahasa gaul dong bilang dang. Iyo. Toh? Mar tu anak-anak muda dorang mangarti skali. Oh, iyo, apa dang? Kalau torang katu so anak-anak tua bagini. Ada tu ja bilang Angie, aduh, iyo, Angie, aduh, apa tu Angie ini? Nama orang ini. Iyo, Angel atau apa ini? Maria so bagitu. Torang iko-iko. Iko-iko, heeh, iko-iko, iko aros. Kalau torang nya mo iko, lo, torang so mo terlambat. Iyo, itu le, kang. Biar dang dong bilang biar nintau, iyo, iyo jo. Iyo, iyo jo. Yang penting ini bahasa Indonesia jangan dong ganti. Ah, oh iyo, itu komang bahasa apa, eh? Bahasa memang nasional. Iyo. Harga mati itu. Harga mati, so musti katu itu. Sama deng katu sekarang, toh. Sama deng sekarang, so tanggal berapa ini, lo? Tanggal 15. Tanggal 15, oh, tanggal, so rame skali. Oh, so kurang berapa hari? Kurang 2 hari, so kurang 2 hari. Mar ta heran le kwa. Ini tu hari kita pernah kase pertanyaan dang, toh. Iya, iya, iya. Ada kegiatan apa biasanya kalau ngoni di 17? Iya. Ih, ada yang jawab. Paling dorang bilang lari karong. Nah, lari karong dan sebagainya, lari nae pinang dan sebagainya. Ada yang jawab, "Aduh, dari tahun ke tahun torang nya pernah beking." Iya, lantaran. Tau lia do, eh, bagimana, eh? Biar cuma lari terong. Iyo. Terong itu poki-poki. Aduh, eh, Mar, kabar bagimana ini perjalanan dari tadi perjalanan, lo, tadi apa, bendi banyak sekali orang tadi. So, itu tanta-tanta tadi, dorang belum masuk ka turung, so bacirita tadi untuk bilang, eh, kiapa, Ujang atau? Nyanda. Oh, kiapa dang? Dia pe apa, dia pe arus lalu lintas dari Pineleng jo. Taprop. So mulai taprop. So biasa itu, tiap pagi bagitu. Memang tiap pagi, mar ini kan so ada gerak jalan. Oh, iyo, betul, betul, betul. Iyo, tadi ini ada gerak jalan dari Pineleng, dari mana? Dorang cuma berapa-berapa kelompok dang. Iyo, iyo, betul. So berapa hari ini dari SD, SMP, kemudian, SMA. SMA. SMA sederajat. Kalau nya salah, kalamaring 45 kilo sto. Iyo, kalamaring. Itu kata dari Langowan ka Manado sto, kalau nya salah. Panjang, 45 kilo. Ulu, jauh. Duh, kalau torang kasiang so tua-tua bagini, iyo, kasiang. Paling tinggi ya kurang 5 kilo. 5 kilo masih boleh. Ada tu kurang 5 jingkal. Itu no. Mar yang pasti katu, ya. Mar biar dang taprop, bagimana? Depe petugas tetap ada, to? Kalau di jalan ya ada petugas biar spanggal. Nya ada? Nggak ada, ator sandiri. Aduh. Ah, yang penting katu dorang bilang, ya, torang pe apa ini, torang pe apa, sapu-sapu dada jo. Aduh, kasiang, eh. Daripada mungkin katu petugas-petugas juga sto mungkin da apel. Ah, oh, iyo, dorang sto kan, atau ada olahraga sto. Ah, biasa kan dorang cuma nyanda ja ba apel, dorang cuma ja ba selfie. Yang penting abis dorang bafoto lo, dorang cakar. Sebagai bukti. Cakar, iya. Yang penting sudah bukti, iyo. Betul, betul. Cuma dua kali prit, prit. Prit, prit, sudah. Eh, tamang. So klar. Ngana foto akang. Ini depe bukti ini. Eh, Mar, ngomong-ngomong katu, selamat pagi for samua, kang. Selamat pagi for samua. Torang mo menyapa dulu katu. Torang mo menyapa torang pe pendengar, pendengar-pendengar setia. Semua asik bacirita. Yang ada badengar di radio kacili, radio basar, di handphone, di oto-oto, iyo, di pasar-pasar, sekolah-sekolah, kantin, kantin-kantin, di pante-pante, terminal, iyo, betul. Yang di tampa-tampa parkir, di kobong-kobong le katu. Kobong-kobong, kobong PC maupun kobong kiri. Kobong, iyo, betul. Pokoknya samua kobong dang. Iyo, so tatamba le. Di kata bandara-bandara. Oh, di bandara. Oh, iyo, selamat pagi kata samua. Sambil menunggu kata pesawat. Pesawat. Dorang Torang ja badengar. Oh, iyo, iyo. Semoga ada sehat-sehat, ada bae-bae samua, kang. Samua. Torang menyapa juga katu torang pe pimpinan yang paling tinggi. Di torang pe orang nomor satu. Orang nomor satu, iyo. Torang pe Bapak Presiden. Wakil Presiden. Pembantu-pembantu presiden. Betul, de pe staf khusus dan sebagainya. De pe menteri-menteri. Menteri Kabinet Merah Putih, kang. De pe anggota DPR, Dewan, iya, anggota dewan. Baik pusat maupun di provinsi, kota, kang. Samua pokoknya. Sampe katu turun ke bawah, torang Oh, iyo, betul. Daerah, betul. Daerah Sulawesi Utara jo, iyo to. Iyo. Torang pe gubernur, wakil gubernur. Torang pe bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Jadi samua. Deng camat-camat. Harapan juga dia sehat-sehat. Iyo, lura-lura, kepala-kepala lingkungan, kepala-kepala kampung. Kepala kampung, kepala jaga. Paling sibuk dorang sekarang. Paling sibuk. Kan baru abis pemilihan kepala apa kote? Oh, iyo, kepala kampung dang, apa, kepala lingkungan dang toh. Lingkungan, dorang ja bilang ketua lingkungan di Kota Manado. Tu laeng sto masih itu. Mar kalo Manado, baru da apa? Baru tu lia-lia, sama deng nyanda jo, dorang-dorang jo tu da tapili. Oh, dorang-dorang jo. Oh, iyo, no. Pantas, pantas tu lalu kita dengar-dengar. Muka-muka lama. Pantas tu lalu kita dengar-dengar rupa banya de pe dong bilang pro, ada kontra, ka apa. Oh, ada yang biasa. Dia suka-suka dang apa. Mungkin katu nya tapili, ya belum sekarang, no. Tapi biasanya kok, biasanya tu bagitu dang tu, kalau mo bapili-pili ini, pili itu, ada tu bagitu to. Oh, iyo, lo tetap, biasa. Masa dia dong pilih. Kong kita pe bagus tada beking, kong, kiapa kita taganti? Iyo, kong tua, kiapa dia tapili ulang? Pe malas reken dia. So itu le. Nya pernah kase pengumuman kemari tu bansos. No, nya pernah bajalang-bajalang pi lia-lia ini. Nya pernah mo maras kalo hari Jumat. No, apa dang? Lia dia, lia dia. So tapili, de pe rumah so tanggal 15 Agustus, cuma bendera merah putih. Iyo, umbul-umbul nyanda lengkap do eh. Bacarita katu tu bilang umbul-umbul bandera. Iya. Ternyata masih ada katu no tu yang belum sadar. Nintau nyanda ada bandera kah? Iya. Nya ada bulu atau bagimana, eh? Ngana pi lia ka sana, kage masih tidor sto. Ah, itu le, kang. Tuang, dah tanggal 1, kong ini so tanggal 15, bukan main so nya bangun-bangun. Eh, torang mo salam dulu, iyo, kote. Torang pe lansia-lansia. Iyo, oma-oma, opa-opa. Om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong, nona-nona. Yo, sampe deng torang pe ade-ade. Iyo, ade-ade sekolah, yang di SMA, SMK, SD, TK. Iyo. Torang pe TNI. TNI Polri, iya, betul sekali. Angkatan Udara, Laut, deng Angkatan Darat, deng kepolisian. Kepolisian. Torang pe Pol PP le katu, kang. Pol PP, betul sekali itu. Dapa dorang katu ja penjagaan-penjagaan. Iyo, dorang kan yang biking torang samua aman dan nyaman. Aman, betul. Jadi memang selain itu, kalau katu dorang nya jaga bae-bae, iyo, paling betul. Aduh, kalau nyanda ada polisi atau Pol PP atau tentara, bagaimana le torang pe Nyanda taator dang berarti to. Taator. Biar dang tu kasana-kasana sempat ada dengar-dengar dang to. Iya. Ada inilah, ada kasus inilah, kasus itu. Iya. To, sehingga masyarakat Kota Manado sekarang kadang-kadang, ih, rupa so tako-tako te mo kaluar. So mo kaluar. Biasa jam 8 kita masih di luar, iyo to, masih di tampa permainan biliar. Iyo. Ini kan dia so mito lebe, di mana? So boleh maso, so boleh pulang. Pulang jo. Nah, tau ini pe banyak sekali ini kriminalitas di Iyo, do. Sulawesi Utara. Mar memang tu kita ja lia-lia dang. Jangankan malam, sedangkan siang tu oras-oras anak-anak pulang sekolah. Iya. Ta ja lewat noh, kan ja pi ambe pa kacili to. Atau ta ja kaluar, lengkali ta ja lia, aduh, napa ni anak-anak so takumpul. Kita lia dorang pe muka-muka, raut-raut wajah yang mo suka babacari hal dang. Oh. Apalagi kalau dorang lia kong ada rombongan dari muka atau dari belakang kong mo bajalang, mo baku dapa deng dorang, odoh, dong so mo baku kode itu. Tau do, sudah sadiki le so mo tawuran ni. So ada lagi, iyo, tu dorang pe apa le? Iyo, so bakumpul-kumpul bagitu. Oh, sudah, dong so mo cari lawan dang, to? Betul. Musti katu tu bagitu, torang bilang, ya, kadang-kadang juga kurang torang. Kan biasa, Kapolda tu hari da bilang, "Jadilah polisi pada diri sandiri." Ah, itu. Torang beking tenang pa torang pe daerah sandiri. Itu sama deng ada tu kita, memang kita da lia sandiri tu, apa itu, bro? Itu tahun lalu tu kejadian ka 2 tahun lalu. Iyo, apa kejadian apa? Pas kita da mo lewat di Pumorou sini, kasiang tu, di situ kan ada tu sekolah SMK le situ tu, tu STM ka apa itu. Kita nintau anak-anak sekolah dari mana sto itu. Kong pas katu ada tu anak sekolah yang mungkin ada nae ojek sto atau ada deng de pe tamang. Bayangkan tu, dorang pe lewat kong tu anak-anak sekolah sto mungkin pada saat pe jam kaluar sekolah, dorang pe lewat kong dorang balumpa kong skop. Aduh. Ini sementara bajalang motor tu. Aduh, bae nyanda jatung. Wow, apa dang? Aduh. Langkur-langkur. Padahal lengkali itu kok cuma iseng-iseng, kan? Iseng-iseng. Pokoknya dorang jadi beringas dong, dong nimau lia anak sekolah dari laeng atau anak dari mana, dong langsung mo cari-cari parkara. Iyo, semoga juga tu ya, nyanda samua no anak-anak kong bagitu. Iyo, itu le. Apa sekarang le ko, apalagi kan katu ini baru-baru ini tu, ya, ada pembukaan apa itu dorang ja bilang ini. Apa itu? Dulu kok tu ja bilang kalau apa dang, dorang ja bilang apa itu? Kalau PKKMB dang. PKKMB apa itu? PKKMB itu, nah, kira ini PKK. Nah, PKKMB itu pengenalan kehidupan kampus mahasiswa baru. Oh, iyo, iyo. Dong bilang apa kote? Ja ospek, ospek. Ja pelonco-pelonco ka apa? Pelonco atau apa itu kak dulu-dulu. Tu apa, pelonco-pelonco dulu. Sekarang kita bukan ospek, so PKKMB. Oh, PKKMB. Utu kira jo tu PKK itu parampuang kasana kamari atau apa? Utu bilang, "Apa le ini? Anak Utu pe kacili kan ada iko PKKMB." Oh, sementara. Sementara betul, dorang. Betul. Unsrat maupun apa? Maupun Unima. Oh, katu eh. Kong bagimana, ada dapa suruh bawa so sapu? Biasa kan dia suruh bawa so sapu, tampa sampah. Nyanda ini. Atau ja suruh ika anam, ika lapang, ika, oh, iyo. Iyo. Oh, bagitu, eh. Ya, masih ika rambu de beking dua, tu pertama beking sanggul, Utu bilang kurang rupa RA Kartini ngana pe muka. Mar katu biar jo, yang penting dang dorang ini kan mo se belajar dorang supaya dorang itu disiplin. Oh, disiplin, betul. Pengenalan, kang. Pengenalan kampus. Soalnya ini mo baku dapa kamari tu orang dari berbagai penjuru. Iyo. Iyo, toh? Jadi kalamaring juga Utu da pi bajemput pa dia tu, ya, dia so sore baru pulang dari Unima. Utu bilang, "Ah, mana ngana pe tamang?" Oh, dorang kote tu hari pertama, dorang masih pengenalan. Tu hari kedua, dorang masih da kumpul di satu tampa, di Unima ini. Oh, iyo, iyo. Ini sekarang so di fakultas masing-masing. Oh, so langsung dibagi-bagi dang, kang. So berbagi-berbagi. Katu, eh. Mar, kalau ngana mo lia tu bagimana tu de pe senior-senior aman-aman to? Senior, dia nyanda bacerita kemarin, masa kalau Utu kan so nyanda mo iko-iko tu bagitu. Saya biar dia. Nanti kalau ada apa-apa, paling dia bacerita kembali. Oh, iyo, kang. Pak, bagini, apa, so nyanda Utu bilang, "Ada suruh bawa apa?" Nyanda. Ah, oh, katu, iyo, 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 so nyanda, Cuma torang ada supaya kan banya-banya tamang. Kong dia kan ja bawa makang. Mar kata ada, Utu bilang, "Aduh, bukan main," kote. "Banya ngoni pe anggaran di sana." Ih, ta kira ja dapa makang sekarang. Ja dapa makang. Oh, dapa makang. Apa tu makan bergizi gratis? Bukang, nyanda? Bukang, laeng. Oh, laeng ini, ya? Mar nintau le katu, kalau itu makan bergizi gratis. Oh. Nanti mo tanya ka sana ulang. Jadi memang katu kalau Utu lia ada dari teknik, kalau dia kan dari ekonomi. Utu bilang, "Ah, bagus." Kalau dari teknik orange, kalau dari de pe trikis-trikis dang. Macam-macam, kang. Diikut sesuai dengan de pe fakultas pe. Fakultas-fakultas pe, de pe apa. Mar memang nyanda dapa rasa, kang, Keisha katu so kuliah sekarang, kang. Dulu masih kacili pe lawa-lawa, ja baisi-isi ini dang to, rekam. Rekaman-rekaman di RRI sini. Iyo. Sekarang so kuliah di Unima. Oh, iyo, memang katu, kang. Utu bilang, "Hati-hati. Keisha, ngana musti bergaul katu dengan, oh, iyo, jangan sampe salah bergaul." Betul. Torang orang tua cuma mo se bilang-bilang. Karena yang mo rasa sandiri bukan torang orang tua. Heeh. Betul. Eso-eso torang so pigi. So pigi, so nyanda dang. So nyanda ada. Ngoni sandiri yang mo jalani to. Itu mo jalani tu ini kehidupan. Mar memang tu anak-anak sekarang so musti kasi ajar mandiri katu, kang. Mandi sandiri, makang sandiri, pokoknya baganti sandiri, apa samua sandiri, ha. PK2MB, de pe laki-laki kasiang lo. Oh, kiapa dang? Dorang da gunting-gunting rambu. Oh. Pende samua, sadiki sama deng botak dang. Oh, mar memang katu bagusnya bagitu, supaya dapa lia rapi. Kalu rupa dulu-dulu dang, to, tu mahasiswa-mahasiswa dulu, to, dulu ta ja lia, wih, Ada takira laki-laki, apa takira parampuang, laki-laki, kote lantaran tu rambu, odo, semua sampe di kaki. Gocap. Ah, itu torang ja pangge gocap. Iyo. Betul. Gondrong caparuni. Mar memang katu yang namanya dunia pendidikan semua si rapi-rapi, Semua si rapi. Rambu, baju. Jadi tu baru-baru tu, berapa hari lalu itu tu. Mar nyanda ada tu pelonco-pelonco to? Nyanda ada tu pelonco-pelonco. Cuma ada orang katu dia kase-kase pengarahan. Oh, iyo. Belum ada dang tu rupa torang-torang dulu dang. Gigi, Utu paling suka tu depe apa? Gigi lidi kong se baku over. Baku over deng mulu. Aduh, Utu kong apa leper kase baku over deng mulu. Aduh. Utu bilang, "Yah, bagimana le ini?" Mar, kalau nyanda mo apa, tu senior semua ada ganjaran. So depe aturan. Dorang dulu-dulu kwa itu dong bilang, "Ini balas dendam." Torang le dulu dong ja bikin bagitu. Dong ja bikin, iya. Tunggu ngoni ta pe ade-ade nanti, eh. Iya, torang balas pa ngoni. Padahal ya sekarang Mar itu katu so nyanda. Mungkin katu dari pemerintah so lia to, rupa ini rupa berbahaya. Berbahaya, betul. Bisa mengakibatkan apa ya, Berbagai macam lah, akibat-akibat dang kang. Ada depe akibat. Sekarang katu so lebih ramah. Ramah. So lebih ramah dang. So lebih ada lebih ke dinas pendidikan dang begitu ada depe. Oh, lebih mendidik. Lebih mendidik. Dong bilang. Jadi so bagus no dari itu, Utu bilang, ah, kalau kok ja bagini-bagini biar. Ada Utu bilang, ya, sabantar le ka Unima, pi jemput lagi. Mar so bagitu. So iyo. So bagitu, no? Sama deng kita dulu dang tu. Pokoknya kalau ngana komang tiap hari, kita tiap minggu. So musti ja pi ambe. Kan bakos. Itu le. Cuma kong mo bilang ka sana, ini Unima ini, ini kampus Unima. Kalau so malam, so gelap. Gelap sekali. Kurang lampu. Oh, iyo. Pasang ke sana, Pak Rektor, coba tolong kok tu lampu kase manyala akang ke sana. Sebenarnya itu menciptakan apa? Berpotensi menciptakan apa ya? Kejahatan itu tuh. Apalagi kan di sana masih dong bilang bautang-utang sadiki. Bautang bukan cuma sadiki. Banyak pohong-pohong so basar di sana. Kok nyanda ada lampu? Kong pe basar sekalianan. Kita kan dulu ja maso-maso situ le. Pa ja pi ini pa kacili. Aduh. Ta bilang, "Aduh, dapa tako ini kalu malam, kang." Bah, ternyata kote butul. Butul. Toh? Kalu nya ada lampu, ini masukan-masukan toh. Utu le kalamaring da batunggu itu, so sampe malam. So sampe malam. Waduh. Aduh, Utu bilang pe gelap sekali. Banyak juga orang tua da batunggu tuh. Dong bilang, "Aduh, gelap, kang." Gelap. Utu bilang, "No, gelap bagini." Mar dorang bilang, "Kase masukan kok pa rektor atau dosen-dosen." Berarti kata so musti perhatikan akang katu. Di mana pun tu tampa, samua kalu perlu kase tarang samua depe lokasi itu, to. Dari ujung ka ujung. Apalagi di dalam kita lia memang masih banyak rupa bautang-utang skali. Bautang-utang. Jadi apalagi kalu di jalang dang. Nah. Di jalang itu biar apa, ada lampu satu-satu da pasang, supaya umpamanya biar oto lewat atau motor lewat gelap, kong dapa terang, dapa. Betul. Deng kalu perlu bukan cuma lampu, tamba deng CCTV. Nah, toh? Di beberapa titik. Mar jang kase lia tu CCTV. Iyo. Kase sambunyi. Betul skali yang Nalo da bilang. Jang kage kong ada sesuatu di pas di tenga-tenga lokasi. Ah, itu so nintau. Lantaran kata bagus pasang juga CCTV kata di situ. Lantaran kata tu ada kejadian tu berapa tahun lalu. Pernah ada. Pernah ada kejadian, ada orang hilang. Wah, ih, hilang. Ih, padahal kalu mo pikir itu depe kompleks Unima itu, ih, so pagaron. Iyo. Toh? Mungkin tasala nae oto lantaran so galap. Iya, do eh. Kage kong so taisi di lobang atau apa, so nintau. Butul katu. So musti katu ada torang kan. Memang torang sebagai orang tua kan mahasiswa, ya so musti kase masukan ka sana pa Pak Rektor. Iyo to, atau sapa, atau Pak Rektornya nda riki dengar, dorang pe dosen-dosen dekan, sampaikan akang ka sana. Iyo to, supaya kok ada proyek baru, proyek pengadaan lampu penerangan jalan. Itu kan bukan untuk satu dua orang, untuk samua kwa to. Biar bagimana le torang orang tua, was-was. Iyo. Bakira le, oh Tuhai. Dorang kan masih anak-anak muda. Iyo, apalagi masih anak muda. Dong bilang masih darah-darah panas, masih suka mo coba-coba. Apalagi tu mahasiswa-mahasiswa baru kasiang, yang belum tahu apa-apa, belum tahu, sedang baru pengenalan-pengenalan area bagitu. Iyo. So musti ator ka sana bagus. Kalau jalang untuk lia so bagus. So bagus. Oh, iyo, iyo. Apalagi kan, paling tu mahasiswa situ kan bukan cuma orang Manado, orang Minahasa. Iya. Ada le kan dari daerah laeng kasiang. Toh? Biar bagaimana katu kase nyaman no tu mahasiswa. Di sana juga kan banyak sekali, betul kan, Alo bilang, banyak sekali orang apa, Iyo, dari luar daerah. Dari luar daerah di sana. Jadi banyak juga untuk jabatannya tuh. Oh, ini, oh, dia tanya kong lengkali, ya, nga so dapa tamang atau belum? Oh, iyo. Oh, so ada tamang ini. Ada juga depe tamang dari apa toh? Dari Berarti kan tu kembali ke pribadi tu anak no, so musti pande-pande bergaul. Jang malo-malo, iyo toh. Malo-malo rugi dong bilang. Iyo, sama deng apa kan? Sama deng kalamaring juga. Ada pigi di apa dang? Di apa? Di mana? Di Grand Kawanua. Oh, ada acara. Ya, nah, ada di Oh, ada lewat. Ya, biasa ada tu ja konsultasi kok di situ. Oh, ya, bagitu. Konsultasi akang. Kong kiapa, ada apa itu situ? Depe konsultasi cewek. Oh, aduh. Cewek, depe konsultasi, depe Priscilia Rotinsulu. Oh, katu eh. Jadi untuk bilang bagini tuh, untuk waktu itu, kadang-kadang sama deng torang dang. Iya, sama deng so babingo-bingo ini bapikir. Jadi so musti banyak So musti banyak kote konsultasi. Kadang-kadang kan torang ada rasa cemas. Iya, betul, so musti katu Berarti psikolog dang? Psikolog. Oh, jadi mar memang kan rupa dorang bilang toh, malu bertanya, sesat sendiri. Iyo. Toh? Malu bertanya, hilang jalang, ana. Hilang jalang. Maksudnya itu musti katu ada psikolog. Biar yang so tua-tua bagini, kadang-kadang juga tidak menutup kemungkinan ada yang so masih muda-muda. Oh, iyo, betul katu. So itu kan untuk dapa bacerita kemari dengan torang pe psikolog Sila ini, Priscilla Rotinsulu, dia bilang, biar kok so apa, apalagi di zaman-zaman bagini, banyak sekali orang yang harap-harap cemas. Ah, betul, mari jo no torang pigi apa? Pigi berkonsultasi. Psikolog. Depe kunci kok samua kurang datang dari torang masing-masing sandiri to. Bagaimana torang tenang mo menghadapi masalah. Masalah. Jadi ngana juga boleh ngana konseling keluarga di situ, pa psikolog Sila. Betul. Boleh juga ngana anak-anak yang berkebutuhan khusus. Jadi kalau ngana ada rupa barasa trauma-trauma bagitu loh. Rupa ada yang nyanda sadap. Iyo. Musti banyak berkonsultasi. Musti banyak berkonsultasi. Di cuma kok dekat dari sini di Grand Kawanua situ. Oh, katu eh. Jadi ngoni yang mungkin ada masalah, mungkin apa kek, masalah hubungan kek, ekonomi ka apa, toh, babatanya sadiki, kang. Babatanya. Kalau supaya ada jalan keluar. Kalau cowok deng cewek baru batunangan kong baru putus, jangan langsung putus asa. Iya, toh. Eh, mar babacarita katu tu. Ini cuaca pe cerah sekali. Cerah, betul, Nalo. Matahari. Nyanda ba ujang dari sana. Nyanda ba ujang. Nyanda, cerah. Oh, berarti memang Sulawesi Utara cerah pagi ini, kang? Iyo. Apalagi kalau hari Jumat bagini kan, dong bilang ini stolo lantaran Tanta Tin pe hari jadi. Oh, aduh. Torang katu musti ucapkan selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Aduh. Ibu Tante Tin, Tante Tin, Ibu selamat hari jadi. Apa kabar? Panjang umur, sehat-sehat, cantik terus. Cantik terus. Memang kwa. Nyanda ada, pantas nyanda ada palia, kang. Iyo. Berarti sementara dong bilang sementara bakupas ini. Bakupas. Atau kalau nyanda ada ator alis tuh. Ah, betul. Ada beking rambu. Iya. Ada beking bulu-bulu mata. Bulu mata palsu le. Banyak selamat, panjang umur nih, sehat selalu. For Tanta Tin. Semoga katu lebih sukses, ya toh, lebih berbahagia bersama keluarga. Betul sekali. Iyo, mar hari Jumat bagini biasanya kan dong bilang identik deng olahraga. Olahraga. Kalau rupa dulu kan ada tu dong bilang berlian, jumlah berlian. Mahal itu loh. Bersih-bersih lingkungan. Oh, iyo. Ber itu kote bersih. Iyo. Deng kalau hari Jumat bagini pagi-pagi biasa kalau ngana ja bajalang dang, toh. Paling di kantor-kantor semua ada di muka itu dong bagara-bagara ka sana kamari. Iya, iya. Olahraga. Oh, pantas kote tadi untuk lewat kamari di apa, banyak sekali orang olahraga. Apalagi kan ini pagi, ini hari ini kan torang pe topik tentang olahraga. Tentang pasang surut biliar di Sulawesi Utara. Itu tu dong ja bilang bola sodok, kan? Bola sodok. Ngana tahu bermain itu tu? Tahu. Tahu, eh? Iyo, tahu. Tu dulu waktu masih nyong-nyong, belum apa, sering di di apa, 45 sana, di shopping center. Kita lia dulu waktu nona-nona masih ja ada coba mo bermain tu dia, mar rupa. Berarti ngana so operasi ngana ini, ya? Biking tu apa, kejuaraan-kejuaraan, kang. Padahal kalo dorang kan, dorang itu peng